Joshua 24 verse number 6 yona yi hleka hi ndlela leyi yi ri, I brought your fathers out of Egypt, and you came to the sea, and Egypt pursued your fathers with chariot and horsemen to the Red Sea. Tsonga translation. Lava nga hi khomela yona hi Xitsonga. Joshua 24 verse number 6. Kutani ndzi humesile vatata wa n'wina etikweni ra Egipta, va famba va ya fika eLwandle ro Tshwuka. Vaegipta va hlongorisile vatata wa n'wina va ya fika eLwandle ro Tshwuka hi makalichi ni ma ni vagadi va ma va va tihanci. Ni mi humesile atikweni ra Egipta. Sorry, ni humesi vo tata wa n'wina atikweni ra Egipta. Loko ni va humesa, va hlongorisiwa hi makalichi ya Faro ku ya fika eLwandle ro Tshwuka. Loko ri ya mahlweni rito ra Xikwembu ri ku, Va vo papa wa n'wina va huwelerile aka mina, kutani ni va hlamula, ni endla ku makalichi ya Vaegipta ma helela alwandle. Swi vula yini leswi, kereke ya Hosi? Laha hi dyondza mhaka leswaku papa un'wana na un'wana ku na kalichi ri nga le ku n'wi hlongoriseni. Vopapa va dinga sapoto, va dinga nseketelo, va hlongorisiwa hi makalichi ya mavabyi, va hlongorisiwa hi makalichi ya ku biwa hi vavasati va vona. Va hlongorisiwa hi makalichi ya ku pfumala tiko. Va hlongorisiwa hi makalichi ya ku khirhiwa erixakeni. Va ku, Papa luya a hi n'wi nghenisi na le timithinini hi ku u hava mali, u hava nchumu. I xisiwana yena na nsati wa yena na vana va yena. I makalichi walawo ma hlongorisaka. Se vo papa vo tala va va hlongorisiwa hi makalichi ya mafu. Van'wana va hlongorisiwa hi makalichi ya byala. Van'wana va hlongorisiwa hi makalichi ya rifu na makalichi ya jele. Makalichi lawa ma tele lawa ma hlongorisaka papa loko ri xile. Langusani kwala kerekeni, langusani va nga ri vo papa kwa kerekeni, ku tele va mhani ku tlula vo papa. Va hi kwihi vo papa? Vo papa va hlongorisiwa hi makalichi ya ku hambanahambana. Vo papa vo tala va file. Tiphesente ta vo papa vo tala va file. Tiphesente tin'wana ta vo papa vo tala va le jele. Tiphesente tin'wana ta vopapa vo tala va le ku pengeni, va hlangane tinhloko, hi vo va jikajikaka dorobeni. A swi talanga mi kuma munhu wa xisati a kha a jikajika dorobeni a kha a rhwalela maphepha, mi kuma ngopfu va xinuna. I tiphesente teto phela. Se mi nga kota ku vona tiphesente tin'wana to tala to vopapa ti le ka ti-drugs, va le ku dzaheni ka tinyawupe. Ve ri loko mi yi dzahe nyawupe, ma tlela mi yo yima ri za ri xa so mi nga wi. Micro drugs yaleyo yi dangerous njhani? Byi phaha mi yimile mara mi nga wi. Lava nge le byaleni ku na byala byin'wana byi vitaniwa Russian beer. Loko mo va mi byi nwini a byi pfumeli ku mi famba mi ya mahlweni, byi pfumela ku mi ya kaya hi reverse so. Mi famba hi reverse. Loko mi ya hala nenge a wu pfumeli ku ku ya hala mahlweni hala wu pfumela ku ya hala ndzhaku. Se ni byele mi ku mi suka la mi ku mi ya ka mpfhuka wo fika ka Malamulele ku ri kaya mi ku mi famba hi reverse. Ku hlupheka makalichi phela lawa ma hlongorisaka mani vo papa i makalichi se swi endla ku vo papa va rila va pfepfa ngati etimbilwini mara mihloti ya vona mi nge yi voni. Loko papa vo vabya kaya va mi byela ku va vabya swi tiveni ku hi loko se swi tiki ngopfu a va vuli. Va vula loko se va vona ku ha enge laha yi nga chaya nkarhi wun'wana na wun'wanyana. Ma swi tiva n'wina mani hanyelo ra vopapa. Ma ta ku hayi i ku va tshikeleleki ngopfu evuton'wini, va dinga support. Ku laveka munhu loyi a nga ta yima a ku happy Father's Day, va tlharhamuka va tsaka. Swin'wana swo pepisa vo papa ngati ma swi tiva ku yini va mhani laha etimbilwini ta vona, hi loko mi rhwala switukulwana swi ta tala laha kaya. Swin'wana mi swi phutsela na hi miceka switukulwana. Mukhalabye va biwa hi xivundza. Ni ntwini, ni ntwini, ni vulavuli ngopfu na ni vulavuli ngopfu swinene. Mukhalabye va biwa hi xivundza hi mhaka ya ku ku na switukulwana la kaya. Loko va lava swakudya ku ngo rhanga n'wi lavakulu ha endlela vana swakudya, ivi va va kumanyana muladzanyana wa nga salanyana. Loko va ri ku dyeni va fika va buwa va ku ku pha, a mu voni ku muladzana wa vanhu. Se papa wa vanhu wa ku duu. Ku na vopapa lava biwaka hi xivundza emimitini ya vona. Va na xivundza mara ku na munhu kwala kaya, mara papa a biwa hi xivundza a ri na munhu. Se xivundza lexi xi hunguta malembe mo hanya aka papa loyi. Papa loyi u fa hi switsongotsongo. U fa ku fana na munhu loyi a faku hi ku tshama xitulwini, because chair is a silent killer. Loko mo tshama mi ri xitulwini nkarhi hinkwawo, dyambu hinkwaro mi yo tshama mi kuma ku hayi hina ho tiphina, mi le ku feni. Xitulu xi mi dlaya loyi, xi mi dlaya simultaneously. U fanele u pfa u tlakuka u yimayimanyana, wo exercise leswiya, wo jima. A wo tiphina ku tshama xitulwini ku sukisela nampundzu ri za ri phela. U le ku feni. You are dying. Se vopapa va dinga support. Tekani switukulwana swi tlhela eka tata wa swona swi ya kurisiwa hi vopapa wa kona. Mi tshika mukhalabye, mi cincina room hi mhaka ya ku leyitsongo room sala u ri wexe kwale wena mukhalabye. Laha ni endle ku ni tlela kahle na switukulwana swi nga leriwa hi swona swa vanhwanyana swi fanelani yini yini. Kasi mukhalabye wa onha yini? Va vutise kwala ngo kasi mukhalabye wa onha yini? Onhi yini mukhalabye? Ah, ya, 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 ya. Vopapa va na nkoka. Va dinga support ya n'wina left and right. Behavior yin'wana ya vopapa leyi mi yi vonaka yo ka yi nga ri kahle, swin'wana i enga liya. A swi suki ka vona. Loko munhu a hanya a kwatile, u endla swin'wana na swin'wana swo ka swi nga twisiseki hi mhaka ya ku u kwatile. Se vopapa Xikwembu xi va sirheleli ngopfu hi ku a xi tiva nkoka wa vona. Loko va huma Egipta xi va na vona, mara makalichi ma va sala ndzhaku. Xikwembu xi va ponisa aka makalichi lawa hikuva a xi swi tiva ku papa u na nkoka. Mativa xiyimo xi tika, va helela mananga lavo tala, 600,000 wa vavanuna lavo tala va helela amananga. Munhu ku eka n'wina Xikwembu xi endla ndlela xi ku akanana, hambiloko vo tala va heleli mananga, vavanuna vambirhi va nghena akanana. Ku ya ku ya nghena Caleb na Joshua akanana. Hi vo vavanuna lava nga nghena Kanana va ri vambirhi out of 600,000 loko hlayiwa vavanuna. 2, Caleb and Joshua. Ene mi kuma ku se va khalabya, matimba ma ha ri kona, mara va ku matimba yo ba swihotsovila ha ha ri na wona. Hi loko ku yima ku vulavula n'wanuna kwalano. Se mfundhisi Mashava, vo papa meaning kahle kahle swi vula yini ku va papa? Papa swi vula mutumbuluxi. Hi vona va create-aku swilo swi tlhe swi va kona, swi tlhe swi hanya akaya. Langusa swilo leswi va nga swi tumbuluxa kwalaha kaya. Swin'wana mi nga swi sapoti, mara se ma swi seketela hi ku vona ku ene swi kahle swilo leswi. Hi ku papa nature ya yena i mutumbuluxi. Loko va ka va endla swilo mi nga swi tekeli hansi. Leswi va swi endlaku loko mo seketela swi ya pfuna n'wina, swi pfuna na vana va n'wina, swi pfuna na vatukulu, swi pfuna na switukulu-ndhuwa. Hikuva papa u tswariwa a ri mulidara, a ri murhangeri. Endzeni ka yena papa ku na moya wa ku rhangela. Se nchumu lowu vo papa va endlaka xihoxo vo tala va tshama makaya va nga ti kerekeni. Kahlekahle tiko hinkwaro a ri fanele ri ta kerekeni, vo papa hinkwavo tikweni a va fanele va ta kerekeni, hikuva vo papa va fanele va kuma nhlavutelo kusuka ka Xikwembu va ya kota ku rhangela mindyangu ya vona. Se ku ta va mhani kerekeni va ta kuma nhlavutelo loko va tlhelela makaya, se hi vo va fambisaka mindyangu matshan'wini ya ku yi fambisiwa hi vo papa. Hi ku papa xin'wana na xin'wana ve ri vulavula wena, yima u amukela vayeni wena, yima u endla yini yini, ene mi swi tirha kahle hi mhaka ya ku mi kuma nhlavutelo ka Xikwembu leyi a yi fanele yi nghenini a ka vo papa. Kereke ya Hosi, papa loyi a tivaka Xikwembu na papa loyi a nga tiviki Xikwembu a va fani. A va fani. Ene na timhaka a va ti solve ku fana. Loko ku ri na madzolonga mutini, papa loyi a nga riki na Xikwembu u balesa vana, a balesa nsati, na yena a ti balesa. I papa loyi a nga riki na Xikwembu yoloye. Mara papa loyi a nga na Xikwembu, loko ku sungula madzolonga ndyangwini, u teka baji ya yena ntsena a yi hakara, a huma a famba, a ba a va nyamalala. I masolvelo walawo. Loko swi ku swi tsandza swilo, a nga dlayi munhu, a nga onheli munhu, o famba a n'wi siya. Vutomi byi ya mahlweni, a tiyela mahlweni. Ene a nga vileli, hambi o fika a tle henhla ka sinya malembe, a nga vileli. Ntsena a ka a ri na ntsako wa moya lomu a nga ta va a ri kona. Ku tlula ku tshama na suna laha. O huma ya laha nga ta ka a nga ha twi suna yi n'wi karhata. Nchumu wun'wana lowu karhataka ngopfungopfu emindyangwini ivi wu fika wu kwatisa na vo papa i ku vuya kaya na position ya n'wina ya le ntirhweni. Ni nyika xikombiso, a hi swi tekeni mi station commander n'wina. Loko mi vuya laha kaya mi lava ku va station commander na kwalaha na le mutini mi lava ku va station commander ka nuna wa n'wina na vana na maxaka, swi nge fambisani. Va byele kwalaho ku swi nge fambisani. N'wina mi tirhelaka kwalomu swibedhlele mi tiva na maphilisi lamo tlelisa vurhongo lebyikulu, mo teka kwalaha mi che kwalaha swakudyeni, papa va dya na maphilisi lawa va tlela 2 days va nga pfuki ku e ho miyela ho hi miyeta huwa, u ta tlela hi miyeta huwa. Munhu a ngoromela 2 days hinkwayo, 24 hours yi ya le, 24 hours yin'wana yi ya le. Loko va ku phapara se va hlamala ku humelela hi ku ha ma ha ku tlela sweswi a ni mo pfuka kasi se swi teka 2 days, a va ha swi tivi na vona. I ku munhu u teka matirha mpamele entirhweni laha a tirhelaka kona a ma vuyisa na laha kaya. Va languseni kwalano mi ngo u station commander le ntirhweni le, hayi ni le mutini wa wena. Amen. Phela van'wana mina ni mfundhisi ani, van'wana mi hleketa ingaku loko ni fika kaya ni lava swakudya ka mhani mfundhisi ni ri hi vito ra Yesu mhani mfundhisi Mashava ni nyiki swakudya ka kahle I mbhoni ya mina hi valava a ni endlisi swona, ni vulavula kahle ku fana na sweswi n'wina mi vulavurisaka swona. Ni mfundhisi la le vufundhisi bya yima ni va papa wa muti. Loko va ku ku xota chukele ni ku ra papa xiprupa ti ta tirha tiyini va ku laveka mali yo xava chukele. Ay, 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 ay. Ni ku in the name of Jesus. Wena u puta. Pfaleka wena zigi kwa xikan'we. Swin'wana swi lava ku pexa ku va zigi ra yin'wana. Ri vekeriwa lahaya. Phela ni le ku zameni ka ku nyika swikombiso ku loko ho hlonipha mintirho ya hina kwalomu hi tirhelaka kona, loko munhu a vuya kaya a va mhani wa ndyangu, a va papa wa ndyangu, loko munhu a vuya xikolweni a va n'wana emutini, muti wolowo wu ta va na order ya kahle ngopfu. Ah, ni nga vona mavoko ya vanhu lavo ngo hi le ku kumeni ka swin'wana. Aleluya, kereke ya hosi. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Se papa i xihlovo. Loko papa a ri kona la, u hundzuka xihlovo. Loko ku ri ku a wu na vona papa, mfundhisi wa wena va hundzuki papa wa wena, va hundzuka xihlovo. Xihlovo xa mikateko, xihlovo xa leswinene. Se xihlovo lexi xi khomiwa kahle, a xi seleteriwi ku tlhe ku cheleteriwa na maribye xi tlhe xi jinjiwa. N'wina mi nga kulela ndhawini ya swihlovo, ma swi tiva loko mi swi vona ku xihlovo lexi hi xo xi hi pfunaka hi mati, xi tlhe xi biyeriwa kahle ku vambiwa na dirata kahle ku ngheniwa hi order ku tihomu na tidoki swi nga ngheneleli laha xihlovo xa sirheleriwa. Ko tala nkoka wa munhu mi nge wu tivi kumbe mo ni swi vekisa so nkoka wa papa mi nge wu twisisi mara mi ta wu twisisa siku va nga ta va va nga ri kona papa xikarhi ka n'wina hi ko se swi nga ta vuya ku a ri na nkoka muyisa loyi. Ina a nga tirhi mara vukona bya yena a byi ri na nkoka. Se papa i xihlovo. Un'wana kwa lava ka hina lava hi xihlovo lavaya ha munhu peta n'wini vo yo giliwa. Papa wa straight u fanele a hundzuka xihlovo mutini wa yena. Xihlovo xa tsaka. Papa wa yimayima loko ku twala swilo swo chavisa na vusiku a ku byeriwi nsati ku huma u ya twa ku swigingi swa yini leswi ni swi twaka le handle le e-e ku huma we papa leswi loko ku ri na swo vavisa swi rhanga swi vavisa mina swi nge se vavisa nsati na vana. Papa u fanele a protect-a. Ku nga tshami na fesitere ro fayeka laha kaya laha makhamba ma nga nghenaka hi kun'wana na kun'wanyana papa va ri kona ra pfariwa. N'wina vo tirha vo mhani xavani tigroza na swin'wana na swin'wana sweswi mi swi vonaka na yini yini mara hi kombela ku xi 12,5 xa mugayo mi xi siyela papa va ta va na phatinyana ya ku va va play role. Ayayayayaya vo papa hi ku a hi ku xi 12,5 xi tshikeleni hi he ku na mhaka yin'wana swa chicha ka papa wa muti loko sati ku ri yena a xavaka mugayo a xava grosa a xavetela hinkwaswo mi no langutisa ntsena kwalano Ma loko no va ni veke xisakana xa 12,5 nyana a swi fani hi mina xavaka mugayo na loko mi ya mi ya xava wun'wana wu tatisa luwa mhaka yikulu mo tatisa mugayo ni xavile kahle kahle matimba ma kwalaha ka ku ni xave mugayo kaya se mi nga hi tekeli xiphatani lexiya xa mugayo lexiya xi tshikeleni hina please. Hi ku loko mi kwatile kwala mi fambaka kona hi ku munhu u pfa a kwata mi ta ku e na mugayo se ku xava mina laha kaya se swi duma va ku a phema xava na mugayo yo xaveriwa hi sati se swa hi onhela se se hi tshikeni nyana xiphatani lexiya hi xi tlanga. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa hi vito ra Yesu. N'wanuna i xihlovo. N'wanuna i caretaker. I muhlayisi. U hlayisa n'wina, a hlayisa vana, a hlayisa vatukulu, a hlayisa mara vo papa, ha belani vo papa mavoko, belani mapapa mavoko. Vona, papa hi lava va kayakayi na vana va vona va 8 hi vula vo papa lava va va khale phela va ku beburiwa vana va straight u kayakayi na vana va yena va 8 va kurini vana. Mi kuma ku se u tlhe a ya vuyiseriwa switukulwani futhe, se u tlhe a kurisa na switukulwani leswiya. Ni byele kasi papa u ta wisa rini? Mara a nga heli matimba hi ku i papa. Papa u na mbilu yo leha. Papa wa swi kota ku loko a ri hava nsati a kuma n'wansati loyi a nga na vana vanharhu kumbe mune, loko va twanana kahle hi ku vulavula ka vona, wa swi kota ku tshama na mhani luya a kumi swivanani swi ri switsongo swi ri 4 na swo swivanana swa ku swo tisa swin'wana swo ringana ringana ku ni nge swi twisisi ku na ye mhani lowu swi hisi ku yi mara swi va eyi swivanani swa kona ingi swin'wana ingi ma thwisa mara eyi mara papa loyi wa swi kota ku teka vana lavaya a byi hlayisa papa loyi a byi dyondzisa na xikolo a hi a hi va yena va ngati vana lava phela mi yo ta na byona a byi dyondzisi byi kula byi tlhe byi humelela swi tlhe swi va kahle a tlhe a nga vi na problem a tlhe a nga lavi no va hakerisa vana lavaya mbilu leyi nga na papa a yi na munhu un'wana na un'wana a yi na munhu un'wana na un'wana no hlamarisiwa hi lava vo loko se va disappointiwa vo papa a teka tambhu a ya ku tisungeni na yo va yo giliwa luya papa wa tiyisela swiyimo a huma ka swona vutomi byi ya emahlweni xiximani vo papa ko va hina loko se hi vo se hi kurisiwe hi tlhe hi khola a wu papa mina a wu papa mina wa swi tiva ku ni ku kumi u ri ka xiyimo xa njhani na Se u rivele, mara papa a nga heli matimba. Hi hlangana na swo tala hina vo papa. Ma n'wi dyondzisa munhu xikolo, i sati pheli na yena. U ti na grade 12 a ri hava. Ivi mi n'wi endlisa a za a va na grade 12, mi n'wi teka mi n'wi yisa xikolweni xa leswi a lavaka swona. Loko se a dyondzekile, a a na ha ku lavi, mi se ni lava ku famba na tikhayibhi ta mina to dyondzeka. Hey, hi le vuton'wini la nkarhi wolowo wena u kuma ku na na A to Z a wu swi tivi ku swi hlayisiwa ku yini u vo ku ta n'wanuna un'wana kwalaya ku vulavuriwa hi xilungu a wu swi tivi no ve rini va kha va ba xilungu lexiya xa maphele kasi hi ye mukhalabye wa kona Ko duu! Va hetelela ku tekela nsati yolowo wa wena mahlweni va famba na yena hi luya. A swi vavi ka n'wanuna. Hi hlangana na swilo swo tika. Vulani kwala mi ngo a hi va tweli vusiwana vo papa kunene, a hi va tweli vusiwana. Ha vavisiwa no phefula namuntlha. Ni yimela vo papa. Hi phefulela vo papa. Va hlangana na swilo swo chavisa vanhu lava. Ene hambi vo lava ku ya pholisi va ya kota, maphorisa va tlhela va cincana hi vona. U ri yini u ri u buhi nsati, yimanyana u ta ta constabel mani mani va ta ku pfuna. U endle ku na lavaya va swi twa ku ni buhi nsati. Va ta za va va seven mara ni nge se pfuneka ku ku xitichi lexiya xi hetelela xi hlanganini ku a ku tima xava a ta rhipota ku wa biwa le kaya. Se hi hetelela hi fana swona. Vo papa va lava ku seketeriwa. Kereke ya Hosi, vo papa va lava ku endla yini? Papa is a father is a respected prophet. Papa i muprofeta wo hlonipheka. Papa i muprofeta wa njhani? Rahele u bebula n'wana hi pain leyi a ri na yona a ku n'wana loyi i Benoni hileswaku i pain i ku vaviseka ka mina mara Jakobo a tlula a nghena hi le xikarhi i papa a ku loyi a hi Benoni i Benjamini i n'wana wa voko ra mina ra xinene i matimba ma mina n'wana loyi a cinca vito ene xi kula Benjamini xi tlhe xi va na muganga loko mi ku mi hlaya Bibele mi ta twa hi ta muganga wa Benjamini xi kula Benjamini ku huma na rixaka lerikulukumba ra ka Benjamini hi mhaka ya ku papa va yime hi le xikarhi va vulavulela mikateko. Se papa va ka yini i profeta wo hlonipheka. Va profetela swa kahle hi muti wa vona, va profetela swa kahle hi vana va vona, va profetela swa kahle hi rixaka ra ka vona. Va yima va profeta ivi vuprofeta byi humelela. Loko mi ri na munhu kumbe mi ri na papa endyangwini kumbe erixakeni, na vatswari va hi dyondzisini ku un'wana na un'wana loyi a nga kulukumba ka wena i mutswari wa wena. Se vanhu valavo va hloniphiwa. Loko u va hlonipha, u hlonipha muprofeta wo hlonipheka. Loko mi nyenya vo papa, mi nyenya vaprofeta, mi ta profeteriwa hi vamani swa mundzuku? Mi ta profeteriwa hi vamani? Papa a ku huwi hi yena, u na nkoka. Aleluya, kereke ya Hosi. Aleluya. Ene papa lavaya va ya tlhela va hundzuka kokwani siku rin'wanyana ku ya va vona mukhalabya loyi mi nga ta mi ya vutisa swivutiso ka vona, mi pfuniwa hi vona. Va ka yini? Ntirho wa papa hi wihi endyangwini? I ku vona ku mhaka ya vukhongeri yi famba kahle. Papa loko vo rhanga va rhangela va ya mahlweni va endla swa Xikwembu, na lavan'wana va landzetela se va vona ku vukhongeri bya kona hi lebyinene lebyi yisaka munhu ematilweni. Aleluya, kereke ya Hosi. Aleluya, kereke ya Hosi. Papa hi vona va nga na vutihlamuleri ka ku vana va fanele va ya exikolweni, va fanele va dyondzeka. N'wina mi kurisaka vana mi ri n'wexe, mi yo hlangana na xiyimo xexo. Xikwembu xi te ni hundzuka papa ka lava nga ri ku va papa, ni hundzuka nuna ka loyi a nga ri ku na nuna. Se Xikwembu xa mi pfuna ka phati yeleyo ku vana va za va kula. Papa va ka hina u na vutihlamuleri bya ku tshinya vana. N'wana loyi a nga kurisiwa na n'wana loyi a ngo yo tikulela a va fani. N'wana loyi a nga kurisiwa u na nawu, n'wana loyi a ngo yo tikulela u ha nawu. N'wana loyi a nga kurisiwa wa rizina, before a teka xixo vavisa a vavisa n'wana wun'wana, wa rizina ku loko no swi endla swa endleka ku va na jele endzhaku na leswiya na leswiya swi ni onhela future. Mara n'wana loyi a ngo yo tikulela u ba hi xin'wana na xin'wana, a nga rizini. Se ku na vana lava nga kurisiwa na lava ngo yo tikulela, a va fani. N'wana loyi a nga kurisiwa wa hlonipha, n'wana loyi a ngo yo tikulela a nga hloniphi. Ma n'wi vona ku loyi n'wana u huma mutini wa nawu loyi, ene ma n'wi vona ku loyi n'wana loyi loyi a nga humi mutini wa nawu loyi, ma ta swi vona ka ngopfu kwihi? Exikolweni, etlilasini, hi laha vana va tikombaka kona. Laha a kaya mi nge n'wi, na n'wi mi nge n'wi voni kahle kaya ku a nga kahle, mara exikolweni vadyondzisi hi vo va kotaka ku vona kahle ku n'wana loyi u huma mutini wa nawu loyi. Loyi a na tshemba ku na hasahasa yi kulukumba ngona ku ekaya. Maphepha ma cukumeteriwa kun'wana na kun'wana, a swi rizini ku ma thyakisa. Ma swi vona ku laha ku na nawu laha. Se ku na vana lava nga kurisiwa. Se papa u fanele a kurisa vana va yena hi rirhandzu, naswona papa u fikele na swidingo swa vana va yena. I ntirho wa papa wolowo. Loko ku ri na swidingo, hi n'wina mi vona ku swidingo swa vana swa hetiseka. Aleluya. That's why mi kuma ku vana va na tifoni ta kahle, vatswari va hava na tifoni teto, va na mpahla ya kahle, mi kuma ku n'wi mi hava. Why papa va ri hava? I ku va tirhela vana va vona na nsati wa vona. Se swi hetelela mi kuma ku vo papa leswi mi swi le henhla, mi kuma ku va hava mara n'wi mi na swona. Un'wana a ku njhani mfundhisi? I mali muni min'wana? Ku endlisa min'wana i mali muni? Hi vulavula hi n'wina sweswi, hi lava ku mi kombisa ku mi durha ngopfu. I mali muni min'wana? Xitayela xa misisi xona i mali muni? Van'wani mi kota no tivekela leswa swolomu, i mali muni sweswa swolomu? Tinopisi te. Loko se ma mi nghena ka mpahla, leswiya swa ti-makeup ta n'wina ke, loko se mi sungula ku tipotsopayisa, i mali muni sweswiya swo tipotsopayisa hi swona? Loko mo langusa ne 15 to 20,000 ya helela ka n'wina mi ri one, a yi se tirhela vana. Se papa yi ya n'wi tirhela hi nkarhi muni? Mo ni ku eka n'wina, vutomi bya vo papa i vutomi bya ku sacrifice. Hi lero va tiveka gandzelweni, va ku tsema minhamu ya mina ku ku hanya nsati na vana. Va hanya vutomi bya ku sacrifice. Va biwa hi xirhami joni, va ka va thoneriwa hi mati ma le mikhukhwini, va ka va ku ni maka muti kaya ku u kota ku hlayiseka. Kasi munhu u le ku tlangeni ka makariti le kaya hi mali leyi va nge le ku poseni. Yin'wana yi ku yi tlanga muchayeni. Mara papa a nga heli matimba. Vutomi bya vupapa i vutomi bya ku sacrifice. I vutomi bya yini kereke ya hosi? Papa yena a nyikaku vana va yena mikateko, a va katekisa, a byi katekisa bya ha ri byitsongo. Papa u fanele a katekisa. Papa u fanele a endla yini? A katekisa, a vulavulela mikateko aka vana va yena. Ni tsundzuka papa van'wanyana va vitaniwa xikolweni, n'wana wa vona a ri na vo 8 years. Va fika va ku n'wana wa wena loyi u khomela kule ka swilo swa xikolo, se n'wi yisi ka mintirho ya mavoko, a nge he lunghi n'wana loyi. Mara papa va yima va ku loyi u ta lungha. Se papa lavaya va hamba va endla swa ti-chart vo A E I O U na hinkwaswo sweswiya va tsaletela. Loko va ri kaya va hamba va ti dyondzisela n'wana luya hi voxe, va kha va dyondzisa, va kha va dyondzisa. Loko a nga endli swona va kha va ba n'wana luya. Mara siku rin'wana loko va tlele va twa voko ri fika ri va ba laha thavathaveni la. Loko ri va ba va twa voice leyi nge u nga ha bi n'wana wa wena u n'wi bela swa xikolo, a ku na nchumu lowu tsandzaka mina. Va vhe va pfuka papa lawa vusiku byebyo, va tsutsuma va ya rhumini ya n'wana luya, va fika va n'wi pfuxa. Va ku ximanimani, xi ku hi, va ku ni nge he ku bi wa swi, xi ku e, va ku na siku na rin'we ni nge he ku bi ni ku bela swilo swa xikolo. Sweswi n'wana luya i thicara leri nga dyondzeka, se u dyondzile la ra ku se u lava ku va swa, u lava ku va mukamberi se ka swilo swa yena. N'wana luya a va nga koti nchumu. Ku va n'wana lowo famba hi metse na sayense, a tlhela a pasela henhla swinene, luya a va ku n'wi tshikiseni xikolo mi ya n'wi endlisa swa mavoko. Papa va yimile va vulavulela mikateko aka n'wana wa vona. N'wana a humelela. Maswo papa u na matimba. Vo papa swa endleka hi ri hava mali xikhwameni, mara a hi vulavuleleni swa kahle henhla ka vana va hina. Swa tirha swilo leswiya. Swi endla yini kereke ya hosi? Vutihlamuleri bya n'wina vana i yini? I ku xixima papa n'wina na mhana n'wina. Vatswari va xiximiwa. Swa endleka u ri hava papa, u ri hava mhani, lava u nga sala na vona va hundzuke vatswari va wena. Va xiximi, va ta vulavulela mikateko ka wena, swi ta ku fambela kahle. Lavakulu loko va hloniphiwa, lavatsongo va humelela. A hi lontsongo a katekisaka lonkulu, hi lonkulu a katekisaka lontsongo. Mafurha ma Aroni a ma cheriwi kusuka swikunwanini ma ya ahlokweni, ma cheriwa nhlokweni, ma rhelela, ma xiririkana hi le malebvini, ma famba ma za ma ya fika le swikunwanini le. Mara ma cheriwi kwihi? Ahlokweni. Papa i nhloko, vatswari i varhangeri. Loko mi va hlonipha, mi ngeteleriwa na masiku ma ku hanya aka misava leyi. Xihundla xa ku hanya malembe mo tala i ku xixima vatswari va wena. Swi endla ku hanya malembe lamo tala. Langusani vutomi bya vana lava vo hanya va nga hloniphi na vatswari, mi va langusa ku va njhani sweswi. Ivi mi langusa na vana lava ya exikolweni, phela na mathicara na ti-mistress. A ni mi ri vo ma'am n'wina, hina hi tiva swa ti-mistress. Vanhu lavaya i vatswari loko va ri laha exikolweni. N'wina vadyondzisi, langusani vana lavaya a va nga mi xiximi exikolweni, va vulavula swin'wana na swin'wana, va pfa va mi rhuketela, mi langusa ku vutomi byi njhani namuntlha. A ku fambi nchumu. U zame security swi tsandza, a zamanyana leswiya swi tsandza, va n'wi nyika wa driver a chayisa, a ku fambi nchumu hi mhaka ya ku u rhuketelile vadyondzisi. Langusani, yo loyi a ba vana va xikolo, a va sukumeta sukumeta, a va chavisa, a endla yini. Langusani namuntlha ku u le ka xiyimo xa njhani. Swi le ku tikeni swilo. Lavaya vana va timiyelela va yingisela, va humelerile ku komba ku ku na mikateko a ku yingiseni ka vatswari, ku na mikateko a ku xiximeni ka vatswari. But above all, ku na papa loyi a nga le henhla ka vopapa hinkwavo, ku nga Xikwembu xa le matilweni. Vadyondzisiwa va ri ka Yesu, hi dyondzisi ku khongela. Yesu u ri, mi ngo tata wa hina la nga matilweni. Ku na tatana un'wana loyi a nga le matilweni. Tatana loyi a nga tsandzeki. I tatana la nyikaka vutomi. Tatana loyi i ndlela, i ntiyiso na vutomi. Loko mi tikumeli tatana loyi, u ta mi hlayisa, u ta mi biyelela, u ta mi kurisa. Loko mi vabya wa mi horisa. Tatana loyi wa pfula ndlela la ku nga riki na ndlela, yi huma yi va kona. Mi tsutsumiwi hi lavo tala, mi tshikiwini, va mi divhosini kwala ku fambeni. Mara papa loyi loko a yima u cinca xiyimo. Loko a yima papa loyi swa kahle swa endleka. Yi kona kereke xikarhi ka hina na? Ku na papa loyi a nga tshama exiluvelweni, ku nga Jehovha wa mavandla. A ku swa muti lowu swa famba, swa muti lowu swa endla, swa muti lowu swa hlukela, swa muti lowu swi saseka ku tlula na le ku sunguleni. I marito ya papa loyi a nga le henhla-henhla. Aleluya, kereke ya Hosi. I papa wa matimba. A hi xiximeni papa, hi nga tekeli ehansi vo papa wa hina. A hi va hlonipheni, a hi va xiximeni. Loko hi va xixima, swilo swa tshamiseka, swilo swa saseka. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Yi kona kereke xikarhi ka hina. Aleluya. Mo ni heta hi ku vula leswi, papa wa khavhariwa. Rin'wana ra masiku Nowa u rima nsimu, a byala vhinyo. Se loko a endla madiriva lawaya, o ma virisa. Loko a virisa swi hundzuka yini? Swi hundzuka byalwa. Loko a nwa, a pyopyiwa, a kumeka a tlele a nga ambalangi nchumu. Ku humelela n'wana wa yena wa mativula loyi a vitaniwa Hamu. Loko a fika a languta, a kuma ku papa va ambalanga, a hleka, a tsutsuma a ya byela na lava van'wana va makwerhu ku a ta va mi ta wa mukhalabye a yi dakwile, a yi pfalangi na nchumu. Mara Shem na Jafet loko va swi twisa sweswo a va lava ku vona ku va mutswari wa vona a nga ambalanga. Vo ya va ya teka pumba va wu khoma lavambirhi vana, yi ri va tlhetlha hi reverse. Va byeriwile ku papa ve le kwihi, va tlhetlha hi reverse. Loko va fika la ku nga na papa wa vona, va tshika pumba luwa wu finingeta tata wa vona. Loko byalwa byi hangalaka, papa va pfuka, va kuma ka va nga ambalanga nchumu, mara va phutseriwile. Va ya va kuma ku ku na loyi a nga ta fika a hleka, mara ku na van'wana va nga n'wi phutsela. A tlakuka Nowa, va kuka Nowa. A ku kateki Jafet na Xeme, a va humeleli, swi va fambela kahle. Se lexi ni vavaka, lowo hleka lowu, lowo hleka hi yena a nga humesa Kush. Kush means Africa. Hi lava tima hi humaka kona. Hi ta hi suka hi le ka Hamu lowo hleka papa wa yena. Se vo Shem na vo Jafet i rixaka leriya ra valungu na lava van'wanyana. A hi languseni ku humelela ka mutima ku swi va swi tike njhani. Ivi mi langusa rixaka leriya ra lava vo basa ku ri njhani. Lava a va rhuketelangi papa wa vona, mara hina laha hi taku hi kona, vokokwa wa kokwana wa hina va rhukane vatswari va vona. Mara hambi swi ri tano, nchumu lowu nga hi pfuna mina na n'wina hi loko Yesu a fa xihambanweni, ngati ya yena a yi hlantswa na mindzhukano hinkwayo leyi nga vulavuriwa ehenhla ka hina. I mutima Simoni wa Kirene loyi a nga pfuna Yesu ku rhwala xihambano. Is a black person. Muxe a teki mutima. Se mina na n'wina hi pfuniwe hi ngati ya Yesu. Se swi vula ku swi na nkoka ku tshama endlwini ya Xikwembu. Hi ku vula leswi, n'wina mi tirhaka, Xikwembu xi mi katekise hi mintirho. Papa va mi kurisile, mi nga va tsoni mali, va nyikeni. I mutswari wa n'wina. Nkarhi wun'wani fanani mi xava ti-present mi va tisela, papa hayi ho mi tisela sweswi. Tivani leswi papa wa n'wina va rhandzaka swona, mi va xavela swona. Hi ndlela liya va ta vulavulela mikateko. U kuma tibonasi u fayetela hinkwayo yi ku bi, u tsandzeka no teka 100 rand u nyika papa wena kumbe mhana wena, swi va swi nga ri kahle, u dinga deliverance. Ene ya serious leyi ku nga ta ku yimi na tiaxara ta matimba ti ku axara hi ku mutswari loyi u ku kurisile. A hi ngo happy Father's Day. Xikwembu a xi mi hlayisi, Xikwembu a xi mi kotisi, Xikwembu a xi mi nyiki ku navela ka timbilu ta n'wina. Hanyani malembe lamo tala hi vito ra Yesu. Amen. A hi sukeni yima minenge ya hina.